Is féidir an sprí go Joe a bheith agad le Péinteáil Aghaidhe. Is féidir bheith i anmhí, i the character dríochta, nó rud bit is mian leat. Aoibhinn, céirt bhá leat inniu? Féileacán. Bé sé sin go hálinn. Siolin. Seo an méid atá ag teastáil. Báintearg. Buí. Gurm. Dubh. Scualba. Spúintí. Ar dús, datha an aghaidh ag úsáid spúinte agus tan dathana báintearg, gurm agus buí. An sin tarn an tine an féileacán ag úsáid scuab agus an dubh. Ina dhí sin tarn imlíne an féileacán. Féileacán ildáte, tutú go hálinn. An mala é? Is má. Buan tríoláiste féin tá sé bra éasca agus spríú.